Scarúnach Éireannach a bhí ann, Irish separatist, agus seachas rud ar bith eile, óglach, IRA man a bhí ann, a chreid go diongbhálta in aisling an Phiarsaigh agus freisin in aisling Uí Chonaola. Ach b'é an rud polaitíochta a bhrúigh chun cinn é, grá don Ghaeltacht agus truaigh do mhuintir na Gaeltachta a bhí curtha faoi chois nach raibh a gcearta acu riamh. Is fíor go raibh eolas áirid agam freisin ar chúrsaí sóisialta agus go raibh suim agam iontu, mar tá i gcónaí. Cuir i gcás, bhí eolas agam ar Shéamus Ó Conaola, sílim, mórán de chuile shórt ár scríobh sé agus ar chuid eile den tsaothar sin agus bhí Karl Marx léite agam, caithfidh mé a rá, agus roinnt le Engels agus daoine eile de shóisialaithe an naoú céad déag. Ba é an rud é, facthas dom i dteilg mo thaobh tíre féin a bhí bocht agus go dona agus sa gcineál sin rud a fáisceadh mé féin agus ba leis sin a bhí bá. In ainneoin chomh tábhachtach is a bhí athbheochan na Gaeilge do lucht an Éirí Amach, bhí faillí déanta ag an rialtas nua sa nGaeilge agus sa nGaeltacht. Bhí siad beag beann ar an aisling a bhí ag an bPiarsach d'Éirinn agus scoilt an ghluaiseacht poblachtach dhá bharr. Bhuel, ag tús na dtríochaidí, ar ndóigh, bhí poblachtánaigh áirithe a d'imigh le Fianna Fáil, a d'imigh le de Valera agus a bhí ag súil le bheith i gcumhacht le go bhféadfaidís an stát a athrú. Agus bhí go leor poblachtánaigh eile, ar ndóigh, nár imigh le Fianna Fáil ins na fichidí, agus bhí siadsan bainteach leis an IRA, nó bhí siad bainteach le grúpaí beaga polaitiúla. Agus ag tús na dtríochaidí, ar ndóigh, bhí spleodar mór polaitiúil ar fud an domhain mhóir agus an spiorad réabhlóideach go mór chun cinn leis an ghéarchéim eacnamúil a tharla théis titim Wall Street. Agus in Éirinn féin, Bhí go leor leor poblachtánaigh agus sóisialaigh ag cur trí chéile cén bealach ab fhearr leis an réabhlóid a chur i gcrích. Bunaíodh go leor cumainn agus eagraíochtaí nua, Saor Éire, an Chomhdháil Phoblachtánach, agus ar ndóigh sa Ghaeltacht bhí an spiorad sin, tháinig muintir na Gaeltachta go háirithe san iarthar go mór faoi anáil spiorad réabhlóideach na linne agus is sa tréimhse seo 1933 agus 34 freisin a bunaíodh muintir na Gaeltachta. Bhuel, i dtosach aimsire fuair muintir na Gaeltachta go leor leor poiblíochta, is dócha go b'é an fáth go bhfuair ná go b'é seo an chéad uair ariamh gur thosaigh gluaiseacht agóidíochta, mar a déarfá, agóid neamhspleách taobh istigh den Ghaeltacht féin. B'iod an chéad uair gur éirigh muintir na Gaeltachta amach agus gur eagraigh siad cruinnithe poiblí, nach raibh i láthair go chuid is mó acu iad féin, ar an gCeathrú Rua, cuir i gcás, an áit ar labhair an Cadhnach go poiblí den chéad uair, go bhfios dom, nuair a thug sé óráid cháiliúil Claí na Muice Duibhe ar mhuintir na Gaeltachta. D'eagraigh siad na himeachtaí seo timpeall Chonamara le brú a chur ar Fhianna Fáil agus bhí caint, bhí tacaíocht áirid acu i mBaile Átha Cliath, bhí páipéar nuaíochta Gaeilge ann an t-am sin, An tÉireannach, agus mórán chuile sheachtain bhíodh tuairisc eicínt ar an Éireannach faoi éilimh mhuintir na Gaeltachta, bhí litreachaí ann, bhí agallamh le daoine nó bhí. píosaí a scríobhadh an Cadhnach agus Criostóir Mac Aonghusa agus daoine mar sin a bhí ag iarraidh an ghluaiseacht seo a bhrostú. Luaigh Máirtín Ó Cadhain ins na tríochaidí in óráid a thug sé ar an gCeathrú Rua gur cheart claí na muice duibhe a chur timpeall ar an nGaeltacht. Séard a bhí i gceist aige ansin gur cheart go mbeadh na seirbhísí ar fáil tré Ghaeilge go phobal na Gaeltachta. Go mbeadh obair ar fáil dóibh ina gceantar féin. Nár cheart go mbeadh an Ghalltacht ag brú isteach orthu. Agus.